From verse number 1, 2 Samuel chapter 6, reading from verse number 1. UDavide wabuye wabutha bonke abakhethiweyo bakwaIsrayeli, izinkulungwane ezingama-30. UDavide wahamba nabo bonke abantu ababenaye besuka eBhali Juda ukwenyusa khona umphongolo kaNkulunkulu obizwa ngegama lona igama likaJehova Sebawoti ohlala phezu kwamakherubi. Amen. I want you to notice something here Ngifuna ubheke lokhu lana. because I'm going to be very short. Ngizoba mfishane kakhulu. I want you to look at the importance of working together. Ngifuna ubone ukubaluleka kokusebenzisana ndawonye. Amen. Working, working, working. The Ark of the Covenant was in a certain place, Umphongolo wesivumelwano wawusendaweni ethile. and David was a king uDavide wayeyinkosi and a prophet, nomprofeti, a psalmist. Umhubi. He was in charge of the nation of Israel. Uye owayephethe isizwe sakaIsrayeli ngaleso sikhathi. And it was of a great importance that the Ark of the Covenant is with the Israelites. Kwakubaluleke kakhulu ukuthi umphongolo wesivumelwane ube noIsrayeli. Because that's where the name of the Lord was. Ngoba igama likaJehova lalikuleyo ndawo. The Ark of the Covenant was representing the presence of the Lord. Umphongolo wawumele ubukhona bukaNkulunkulu. So now Israel was living their lives without the presence of the Lord. UIsrayeli bebephila ngaphandle kobukhona bukaNkulunkulu. Because the Ark of the Covenant was a representative of the presence of the Lord. Ngenxa yokuthi umphongolo kaNkulunkulu wawumele ubukhona bakhe. And then David knew uDavide wayazi that as a king ukuthi njengenkosi, or as a leader, njengomholi, it is my responsibility that the Ark of the Covenant is with Israel. Kwakuwumsebenzi wakhe ukwenza umphongolo wesivumelwane ube kwaIsrayeli. But he could not do it by himself. Kodwa akakwazanga ukwenza lokhu eyedwa. He could just take 2 or 10 of his soldiers and go there. Wayengathatha amasosha amabili noma 10 bahambe baye khona. Because he was a man that was feared and respected. Ngoba uDavide wayeyinkosi eyayisatshwa kakhulu, ihlonishwa. But he decided to gather some people among the nation of Israel Kodwa wanquma ukuthi athole abantu khona esizweni sakaIsrayeli to go and do this work corporately. Ukuthi bahambe beyokwenza lo msebenzi ngobunye. Because the Ark of the Covenant was not just his, Ngenxa yokuthi umphongolo kwakungewona nje owakhe, but belonged to the nation. Kodwa wawungewesizwe sikaIsrayeli. So he went together with them Kodwa wahamba nabo to take the Ark of the Covenant ukuyolanda umphongolo wesivumelwano and bring the Ark of the Covenant where it belongs. Bawubuyisele la kwakufanele ngabe ukhona vele. And they did that successfully. Bakwenza lokho ngenkulu impumelelo. But along the way, Kodwa endleleni, and the Ark of the Covenant was about to fall. Ngalesikhathi umphongolo wesivumelwano uzowa. And then there was a certain man Kwasuka indoda ethile by the name of Uzzah, igama lakhe lingu-Uza tried to handle the ark of the covenant, protecting it from falling. Wazama ukusekela o ukubamba umphongolo ukuthi ungawi. That is verse number 4. Praise the Lord. And the Lord strike Uzzah to death uNkulunkulu waseyambulala uUza for touching the ark of the covenant with his hand. Ngokuthinta umphongolo ngezandla zakhe. And the Bible says David was very disturbed iBhayibheli lithi uDavide waphazamiseka. And said, "Lord, how can you do this to me?" Wathi Nkosi kwenza kanjani lokhu kimi? Because Uzzah was trying to defend. Ngenxa yokuthi uUza ubezama ukulwela lo mphongolo. Nevertheless, Uzzah was dead already. Noma kunjalo ke kodwa wafa uUza. And they decided to take the ark of the covenant. Banquma ukuba bawuthathe umphongolo wesivumelwane. Along the way, they put it in the house of Obed-Edom. Endleleni bawufaka endlini kaObedido. And then they left it there because they were broken in their hearts. Bawushiya lapho ngenxa yokuthi babephukile enhlizweni zabo. But still, the ark of the covenant did not belong to the house of Obed-Edom. Kodwa ke umphongolo kaNkuluNkulu wawungawona walapho ababewushiye khona. The journey has still had to go on. Indlela yayisaqhubeka. But for a time, they kept the ark of the covenant there. Kodwa okwesikhashana bawugcina lapho umphongolo wesivumelwano. Now, I want you to focus on the first thing here that I'm trying to paint, or the picture that I was trying to paint. Ngifuna ubhekeke kulento le engifuna ukuyiveza. That in the house of God or in the kingdom of God, Ukuthi endlini kaNkuluNkulu noma embusweni kaNkuluNkulu there is no success by one individual. Akukho ukuphumelela komuntu eyedwana. Ngomuntu. Ngomuntu eyedwa. The house of God or the kingdom of God have forever worked in partnership. Umbuso kaNkuluNkulu usebenza kangcono uma kubanjiswene. There is no success in the kingdom of God Ayikho impumelelo embusweni that comes through one man. Eza ngomuntu eyedwa nje. Even Jesus himself, uJesu naye he had 12 disciples, wayenabafundi abawu12. he had 70 disciples, Wayenabafundi abawu70. people that were carrying the mandate, Abantu ababethwele umbono. People that were working with him, Abantu ababesebenza naye. People that will be his eyes, Abantu ababa amehlo akhe. People that will be his ears, Abantu ababezoba zindlebe zakhe. People that will be his feet. Abantu ababezoba inyawo zakhe. Praise the name of Jesus. Amen. When you hear the miracle at the wedding of Cana Umuzwa ummangaliso wasemshadweni waseKhana in John chapter 2, in the book of John chapter 2, Amen. Encwadini kaJohane chapter 2. Ucabanga ukuthi ngoba uya understand man. So the Bible says Mary told his disciples that whatsoever he will say, you must do. uMary watshela abafundi ukuthi konke akushoyo anokwenza. And Jesus instructed them uJesu wabayaleza and said, "Go and fill up those vessels or the jars with water to the brim." Wathi hambani niyogcwalisa imbiza ngamanzi. And they carried those jars and brought to Jesus. Bakwenza lokho bayiletha imbiza kuJesu. And Jesus said, "Take these jars to the master of the ceremony." Wathi zithatheni niyoyinikeza umphathi mcimbi. And then the master of the ceremony tasted the water Umphathi womcimbi watasta amanzi and found it has turned to be wine. Wezwa ukuthi asephenduka iwayini. That was the first miracle. Kwakummangaliso wokuqala lowo. And that miracle Lowo mmangaliso lowo did not happen by Jesus only. Awenzekanga ngoJesu nje eyedwa. Hello? It was the anointing that transformed the water. Kwakuwugcobo olwaphendula amanzi. But the anointing could not carry or fill up the jars with water Kodwa ugcobo lwalingelikwazi ukugcwalisa imbiza. And carry the jars with water Luthwale luhambise kuJesu. And present it before the king or the master of the ceremony. Lusihambise kumgcini womcimbi. So, which means there were people that were needed to do the other. Kusho ukuthi kunabantu okwakufanele benze okunye. For the supernatural to take place, we need the natural. Ukuze ummangaliso wenzeke sidinga okwenyama. Somebody has to do something. Kunomuntu ekumele enze okuthile. Somebody has to do the carrying. Kunomuntu ekumele athwale. Somebody needs to pour water. Kunomuntu ekumele athele amanzi. Somebody has to carry the jar. Kunomuntu ekufanele athwale imbiza. The word has been spoken. Izwi selikhulunyiwe. The power has been released. Amandla adedelwe. And then something supernatural will be celebrated. Into engaqondakale ummangaliso izojatshulelwa. Hallelujah. Amen. When you are hearing the testimony of Mama Mchunu, Uma uzwa ubufakazi bukamama uMchunu, she came. Mfundisi, hey, imali. Oh, and mina sengikhathele. Nje, uyadlala ucathi ngizokhala lo. I'm not going to cry. And I'm not going to pray until I cry. Ngeke ngize ngikhale futhi ngizothandaza mina. I'm not going to pray until I cry. Amen. I said, "Oh, go and do it again." Ngathi hamba futhi uyophinda ukwenze. Are you with me? Amen. And then she went excited, thinking because her pastor has spoken. Wahamba ejabulile ngenxa yokuthi uzwe umfundisi wakhe ekhuluma. And then they told her again, Bamtshela futhi. "Nothing. Akho lutho. There's absolute." And she called. Waphinde wafona. And I said, "What? Go Ngathi again." hamba futhi. Are you getting me? Amen. Because whatsoever was blocking Noma ngabe yini ebivimbile, had had the knock with authority. Uzwile ungqongqoza okunegunya. Are you with me? The first time she was doing it, she did it as a citizen of South Africa. Ekwenza oqala wakwenza nje njengelunga lwase South Africa Who's got rights enamalungelo and the right of a child. Namalungelo omntwana. They have to get it. Kumele bathole. But the enemy has interfered Kodwa usathane usengenele and blocked the monies. Wavimba imali. And then now what is needed Yini edingakalayo lana? Is the word, Izwi. Is the authority. Igunya. And when the authority is released, Igunya melidedelwa, the doors has to what? Iminyango kumele ivuleke. But the powers that were blocking, Kodwa lamandla lawa bevalile, they were not just joking. Abengadlali. They intended to frustrate their lives for good. Abefuna ukuyixakazisa impilo yakhe. Until she turned her back from the Lord. Aze aphendukele kuNkulunkulu. Are you getting this? But because of her wisdom, Kodwa ngenxa yokuhlakanipha kwakhe, "I'm going to call Apostle again." ngizomfonela umpostoli futhi. And when she did that, Ngalesikhathi the ekwenza, Lord opened the doors. uNkulunkulu wawuvula umnyango. What am I trying to say? Yini le ngizama ukisho? Irrespective of how much anointed a man of God can be, Noma ngabe indoda kaNkuluNkulu igcotshwe kangakanani, but if you are not taking an initiative or taking a step towards your miracle, nothing will happen. Uma wena kungekho umnyakazo owenzayo, awukho oyakukubona. In the book of John, chapter 11, Encwadini kaJohn uchapter 11, we see the family of Martha, Mary, and Lazarus. Sibona umndeni kaMartha, uMaria noLazaro. When Lazarus has died, Ngalesikhathi uLazaro esefile, they have sent the message: bawuthumela umnyalezo. "Lazarus, whom you love, is sick." uLazaro lomthandayo uyagula. And Jesus delayed to come uJesu kwaba khona into embambezelayo ukuba afike until Lazarus was dead waze wafa uLazaro and buried. Wangcwatshwa. When Jesus came, Ngalesikhathi uJesu efika, Jesus says, "Where did you put him?" uthi uJesu nimbekephi? A miracle is about to take place here. Kunommangaliso osuzokwenzeka. But the anointed one needs a cooperation of the not anointed. Kodwa lo ogcotshiwe udinga ukusebenzisana nalo ongagcotshwanga. Are we together, bazalwane? Amen. There is something that you are expecting of the Lord. Kunento oyilindile kuNkulunkulu. As you are expecting that, open your ears. Njengoba ulindile, vula amadlebe akho. Be willing to be told to do something. Kuvumele ukutshela ukuthi yenza okuthile. And when you begin to do that thing, Uma uqala ukwenza lokho, your blessing will come. Isibusiso sakho I say your sizofika. Blessing will come. Isibusiso sakho Your sizofika. blessing will not delay. Isibusiso sakho ngeke sibambezeleke. But be willing to work together. Kodwa nawe kufuna ukusebenzisana nabanye. If we are told to fast, be willing to do so. Mekuthiwa zila ukudla, kwenze. If we are told to put other people aside, Uma utshela ukuthi hlehlisa abantu eduze kwakho, do so. Kwenze. I don't know what is it that you'll be told to do, Angazi ukuthi yini lezo otshela ukuthi but be yenze. willing to do so. Kodwa kufuna ukwenza lokho. Because you will receive your miracle by the reason of listening. Ngenxa yokuthi ummangaliso wakho uzokuthola ngokulalela. Your miracle needs your cooperation. Ummangaliso wakho udinga ukuthi ulalele wenze lokho At okushiwoyo. time, it will not be nice to be what you'll be told. Kwesinye isikhathi ngeke kuze kube mnandi lokho ozotshelwa kona. But be willing to do it. Kodwa funa ukwenza lokho. Stop trying to understand. Musa ukuzama ukuqonda ukuhlaziya kakhulu. Hallelujah. Amen. Because at times you want to calculate and understand how is this going to happen. Ngenxa yokuthi ufuna ukuhlaziya kakhulu ukuthi lento le iza kwenzakala kanjani. Science and mathematics does not work in the spiritual things. Izinto zakwasayensi nezibalo akusebenzi ezintweni zakamoya. In the realms of the spirit, you must be willing to hear. Kwelikamoya faneke indlebe yakho ilalele. Be willing to take instructions. Funa ukuthola imiyalelo. Be advised Lulekwa. And take the advice. Uthathe leso siluleko leso. Don't be too smart on your mind. Ungahlakaniphi kakhulu. Where did you put him? Nimbekephi? Huh? And then she goes on and say, But he's been buried for 4 days." Wathi kuyena kodwa sekuphela izinsuku ezinye engcwatshiwe. He must be smelling now. Kobuyanuka manje. But Jesus did not ask the condition. uJesu akazange abuze ngesimo. The King of Glory does not care about the condition. Inkosi yenkazimulo ayinandaba nesimo. It doesn't care for how long the situation has been. Akanandaba ukuthi sekwenzeka isikhathi In the esingakanani. book of John, chapter 5, KuJohn chapter he 5. came to the pool of Bethesda Uza echibini and he laseBethesda. found a man, Wathola oh indoda Masabaya, who's been sick and sitting there ebigula isihlale for lapho 38 years. isikhathi esiwu 38 years. He's asking the question, Ubuza umbuzo. Do you want to be healed? Uyafuna yini ukusinda? And the man started to talk all kind of things. Yaqala yakhuluma izinto ezingabuzwanga. But Jesus asked the question, "Do you want to be healed?" uJesu ubuza ukuthi uyafuna na ukuphila. And then when he responded right, Ngalesikhathi esephendula and then he ngokufaneleyo. said, "Take your mat and go. Wathi thabatha uhlaka lakho uhambe. Take your bed and go." Thabatha uhlaka lakho uhambe. Suddenly the power to rise Ngaso leso sikhathi began to work. Amandla okuphakama asebenza. Suddenly, whatsoever bones that were twisted were corrected. Amathambo ayegoqene aqonda. And then she started to receive strength Wathola amandla. And began to walk Waseyahamba. Without anyone helping him with a hand. Kungekho omlekelelayo ukuba mbambe. But the power that was not there began to be there. Kodwa amandla ayengekho aqala abakhona. But that power, my friend, came Kodwa lawo mandla afika or began to work o aqala ukusebenza when the man said yes. Ngalesikhathi le ndoda ithi yebo. When he started to shake his body, Ngalesikhathi iqala inyakaza trying to rise, izama ukuphakama. And he saw a miracle. Wabona ummangaliso. What I could not do, Lokho bengakwazi he ukwenza began to do it. Waqala wakwenza. How are you doing it? Ukwenza kanjani Because lokho? Of a right response. Ngenxa yokuthi ngiphendule ngendlela. My miracle Ummangaliso is wami waiting for my response. Ulinde ukuphendula Your kwami. miracle Ummangaliso wakho is waiting for your response. Ulinde wena uphendule. While you are sitting doing nothing, Uma usahleli ungenzi lutho you will keep on blaming God. Uzolokhu nje usola uNkulunkulu. You'll be blaming the pastor. Uzolokhu usola umfundisi. There is no anointing in the house anymore. Uthi alukho ugcobo kulendlu. Yet the time and the season, Kodwa isikhathi nenkathi this time now where we are, la sikhona manje we are in a time of you growing up sisesikhathini la wena kufanele ukhule khona and take your responsibility. Mese wenza lokho kufanele ukwenze. When you are told rise, you rise. Makuthiwa phakama phakama. When you are told to fast, you fast. Makuthiwa zila ukudla zila ukudla. When you are told to give, you give. Makuthiwa nikela nikela. When you are told to separate yourself from some things, you do so. Makuthiwa zihlukanise nezinto ezithile kwenze. Because your miracle Ngenxa yokuthi ummangaliso is in wakho demand uyafuneka and is demanding uyafuna your cooperation. Ukuthi wena usebenzisane nawo. Are we together, bazalwane? So David was operating uDavide wayesebenza without the Ark of the Covenant. Umphongolo kaNkuluNkulu ungekho. And he realized Wabona that I'm the one who have to go and bring it. Ukuthi uyena ekufanele aphakama ahamba yolanda. And the Ark of the Covenant Umphongolo wesivumelwano represented the presence of God. Wawumele ubukhona bukaNkuluNkulu. Praise the Lord. Amen. It was not the presence of God, Kwakungebona ubukhona but bukaNkuluNkulu represented. Kodwa wawumele ubukhona bakhe. It carried the name of the Lord. Wawuthwele igama likaNkuluNkulu. He felt this is not good. Wezwa ukuthi lokhu akukuhle. But the same David, Kodwa Davide lowo he will easily say, wayethi kalula wayengathi, wayengathi yayibona? He will easily say, wayengathi "I don't care whether the Ark of the Covenant is there. Anginandaba uma umphongolo kaNkuluNkulu lapho. I can do well with the presence of God here." Ngizokwenza kahle ngobukhona bakhe obula. Because God is omnipresent. Ngenxa yokuthi uNkulunkulu ukhona yonke indawo. But he said, "I must go and bring that thing." Kodwa wathi kuye fanele ngihambe ngiyowulanda. Hallelujah. Bazalwane, there is a presence of God even in the tavern. Kukhona ubukhona bukaNkuluNkulu nasethaveni. God is there. uNkulunkulu ukhona lapho. But the level of his presence Kodwa izinga lobukhona bakhe is not the same. Ayifani. Hello? Because there are places where the presence of God is not welcome. Kuneyindawo la ubukhona baNkulunkulu ebungamkelekile khona. It's not appreciated. Amen. So they cannot see Abubonakali the move of God. Noma uNkulunkulu esesebenza kuleyo ndawo. Because they are there to do whatsoever they are doing. Ngenxa yokuthi bazele lapho ukuzokwenza lento abafuna ukuyenza nje. But there is what we call the manifested presence. Kodwa kukhona amandla kaNkulunkulu obukhona bakhe obuvezwayo. Hallelujah. Amen. The tangible presence. Ubukhona bakhe lobo obuthintekayo. Whereby you can come and see that you can feel that there is something different here than there. La ukuthi uma ungena khona uzwe ukuthi kunento ehlukile kunala okade ukhona. Hello? What Jacob woke up one morning and say, "Hey, I did not know that the Lord was here." UJakobe wavuka ngelinye ilanga wathi angazanga ukuthi uNkulunkulu bekhona. In this place, this is a gate to heaven. Kule ndawo le yisango lokuya ezulwini. Because of a certain experience. Ngenxa yombono abanawo. Are we together? So in your bathroom, there is God. Noma ugeze ebathroom yakho kunoNkulunkulu. Everywhere God is. uNkulunkulu khona yonke indawo. But there is this level whereby we say the presence of the Lord is here. Kodwa kunaleli zinga la sithi khona ubukhona bukaNkulunkulu bukhona la. There is law. Let me help you. Here in South Africa, there is law La eSouth Africa kunemthetho everywhere. Yonke indawo. But you can break the law in certain places easily Kodwa kwezinye indawo ungawuphula lowo mthetho kalula. And do not be charged. Ungaboshwa futhi. But the law is everywhere. Kodwa umthetho ukhona yonke indawo. But there are places whereby you'll even see the police officers Kodwa kunezinye indawo la ubona khona ngisho amaphoyisa. Where now everyone becomes aware La wonke umuntu ebona khona that I can't do this and this and this in this place. Ukuthi angikwazi ukwenza lokhu nalokhu kule ndawo. Why? Because of the law. Ngenxa yomthetho. But this law works even in the places where there are no police. Kodwa lo mthetho usebenza nala amaphoyisa angekho khona. I'm trying to help somebody here. Ngifuna ukusiza umuntu lana. So is the presence of God. Kanjalo nobukhona bukaNkulunkulu. The presence of God will help you. Ubukhona bakhe buzokusiza. The presence of God is everywhere Ubukhona bakhe bukhona yonke to indawo. Perform the miracle that you need, Ukuthi kwenzeke lo mmangaliso owudingayo. To meet your need, Ukuthi kuhlangabezeke izidingo to zakho. Meet your expectation. Kuhlangabezeke lokho okulindele, okulangazelele. But today, Namhlanje I'm just speaking about the importance of cooperation. Ngikhuluma nje ngamandla okusebenzisana. Amen. Miracles that we want Imangaliso lesifunayo are available. Ikhona. Job you are looking for Lo msebenzi owufunayo is here. Ukhona. Any kind of provision, Noma ngabe yini oyidingayo kuNkulunkulu it's here. Ikhona. Are you willing to cooperate Uyafuna yini ukusebenzisana naye with His word? Nezwi lakhe? Going back to chapter 11 of John, Masibuyela ku chapter 11 and the kaJohn. Bible says, Lithi iBhayibheli "Then they showed him where Lazarus was. Bamkhombisa la uLazarus ayekhona. And he told them again, Wabatshela 'Remove the stone.'" Susani itshe. The miracle could happen, Ummangaliso ongenzeka. But it's more nicer if the stone is what? Kumnandi kakhulu uma itshe lisusiwe. Because he could call upon Lazarus Ngoba wayengambiza uLazaro. And say, "Lazarus, come out." Athi Lazaro vuka. And Lazarus will resurrect, Wayengavuka futhi. But with a stone Kodwa kukhona itshe. And suffocate Angakwazi ukuphefumula. Until he die again. Aphinde afe. And then they will say, "We called him. Bebezothi umbizile. We called Jesus." Simbizile And uJesu. Jesus called Lazarus. Wambiza uLazaro. And nothing happened. Kwangenzeka lutho. Yet something happened. Kodwa kunento eyenzekile. Lazarus did resurrect, Uvukile uLazaro. but they could not have him. Kodwa abakwazanga ukuthi bambone. They could not see him. Abakwazanga ukuthi They could bamthole. not enjoy him Abakwazanga ukuhlala naye. Because they would not have opened their stone. Ngenxa yokuthi itshe belizobe lingasusiwe. So for them to enjoy their miracle, Ukuze bajabulele ummangaliso wabo, they needed to be the one bekufanele kube yibo who are going to the tomb abazoya ethuneni and remove the stone. basuse itshe. And I like this thing of removing the stone Ngiyayithanda lento yokugudluza kwetshe because it tells you that it's not going to be easy. ngoba ikutshela ukuthi angeke uze kube lula. The stone is not light. Itshe nje alikho lula. The stone needs some effort. Lidinga nje engathi ungaba namandla. Look at your neighbor and say, "Put some effort." Hayi bo, tshela umakhelwane, put some effort Faka amandla for your miracle to come. Hallelujah. Put some effort. There is something that you have to be willing to do. Eh? Put some. Faka amandla Effort. nawe. Hallelujah. Put some effort. Hey, cishe ngakhuluma enye into. Put some effort. Amen. What are you trusting God for? Yini uNkulunkulu omthembela yona? Put some effort. Your business is not rising? Put some effort. Ibhizinisi lakho alisebenzi, faka amandla. At school, you are failing? Uyafeyila esikoleni? Put some effort. Faka nje umnyakazo. Hubby is running away? Umnyeni uyabaleka? Put some. Faka nje amandla. Wife is always nagging and complaining? Put some. Amadoda ayafika yabaleka yanqonqoza phinda wazi ukuthi kwenzakalani. Put some effort. Don't look like your grandmother and expect a young man to stay. Put some effort. Zama nje uyizame. Ungafani Put some effort. Don't look like your grandmother Ungafani nogogo wakho and expect a young man to what? Uma usucabanga ukuthi umuntu wesilisa uzohlala. Bible, put some effort wena. Put some effort. Huh? Yes. Ayikuthi nje nalo sister bala ebandleni abathathani serious. Hey wena. Put some effort. Gunda mekumele ugunde. Your miracle is here. Ummangaliso wakho I say la. What? Your miracle is where? Ummangaliso wakho la. But you need to do what? Kumele nje Put nawe some ufake effort. amandla kancane. Uyabona ezinye ingane ziyayiqhaqhazela zizama ukuhamba amaqwaqwa akwenzeki. They are putting what? Effort. Uyabona nathi asifuni ukuguga. Iwashi selifikile kodwa Yes. What are you doing? I'm putting what? Some effort. Amen. Praise the Lord. Hey, emsebenzini, the money I'm earning is not enough. How am I going to save for amalobolo? I will. I will. Put some effort. No, I'm working with everything I have. Kulungile. You put one effort here and go and sell some tea bags somewhere. Amen. Akhona ama tea Hlanganisa bags. udayise wenze Amakhona ama tea konke. bags okunciphisa imkhaba. At work, you look at their stomach and say, Herbalife. "Ah, Amen. drink this." Amen. What are you doing? I'm putting some effort. So that the money I'm making, because it's not enough, Le mali engiyenza ngoba yanele. I'm doing what is called extra income. Ngizama nje ukwenza imali ethe xaxa. How am I going to go to church? I don't have, even if you go to church, bafuna imali. Nakhona everything is money at school. Wena, put some effort. Faka umfutho nje kancane ukucomplain. Put some. Effort. Your miracle is there. Ummangaliso wakho ulapho. Your Lazarus is not dead. uLazaro wakhe akafile. Your Lazarus is waiting for what? Some effort. Ulinde wena nje ufaka umfutho kancane. Remove that stone. Susa lelotshe lelo. Your